11:05 n ddqayeq, tadwilt tacerɛit, akka ma tewweḍ tsaɛet 12, dima akked Ccix Burbiya Umanini. Ɛeslama-inek, azul fell-ak, Ccix, ɛeslama-inek. Axir fell-ak a Sliman. Salam ɛlikum. Voilà. Tacerɛit? Ncallah, ass-agi d tadwilt tacerɛit, ncallah. Iseqsiyen. Iseqsiyen, wid akk ad d-iseqsin, voilà, on nessaram wid akk ad d-iseqsin. Ama n ddin, ama n ddunit, iseqsiyen. Voilà. Ṭalli ugan tikwal i d-iseqsayen, ugan i d-yernun, rnun-d kif kif iseqsiyen. Ufan ad slen, ad slen, slen, akken ttɛawaden iseqsiyen. Lfayda, yani, ad tɛum lfayda, ncallah. Akken kan d-newwi awal, uqbel ad nekcem ar daxel-agi, Ccix Burbiya, kunwi n twacult n ttrebga, iselmaden, tajmilt-nsen meqqrit, ɣef wayen akk ixedmen, ɣef ikayaden-agi dɣa lbak. Ha? Nṣeḥ, tamezwarut, بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah, lǧumuɛa lmubaraka ad d-yawin lxir, atan yeɣli-d lxir f lwilaya-nneɣ, daymen nedɛu lxir-agi, d ayen, yani, isefraḥen, axaṭer d tamusni. Tamusni ma yella yiwen, yani, yella d amezwaru, Rebbi iḥemmel annect-agi, f annect-agi yiwen d amezwaru, ad icekkeṛ Rebbi sebḥanu. Netta d amezwaru, axaṭer netta d-iqqar: ولئن شكرتم لأزيدنكم. Ṣafi, yiwen ma yefreḥ, ad icekkeṛ Rebbi sebḥanu, i wakken Rebbi ad s-d-yernu. Nekkni daymen nedɛa i wakken ad tili lwilaya-nneɣ d tamezwarut, ad tawi amḍiq amezwaru. Lḥemdullah, attan d tamezwarut deg ukayad-agi n lbak. Tajmilt, bien sûr, ilaq daymen ad icekkeṛ yiwen win ibedden fell-as, lmudir ttṛebya. Netta, yani, i yeṭṭfen, ad d-nini, i ttaɛlim-agi, seg umezwaru arma d, si lprimaire arma d lycée. Imawlan, axaṭer ttaken yakk ṭṭaqa-nsen, idrimen-nsen. Nekkni nettwali amek i sɣaren, tafeḍ yiwen usaram, ula idrimen ukan di sɣar mmi-s, lameɛna, ḥemdullah, yani, yeẓra belli wagi, yani, d tudert n mmi-s, yeẓra belli d ayen yelhan i ixeddem, yeẓra idrimen-nni ruḥen di tmusni, ruḥen di lḥaǧa anda ur ruḥen ara, ad d-nini, azekka yani d lfayda. D lfayda tameqqrant. Ad ten-id-neckeṛ aṭas, ad d-neckeṛ widak ibedden tani ɣef iɣerbazen, ama ad d-nini, win yeṭṭfen un proviseur, lidara, les adjoints d'éducation, wigad-agi kul axaṭer d tawacult, da qqaren-as la famille. La famille, c'est une famille. Famille d'éducation. Tawacult, voilà, d'éducation. I tani, ad neckeṛ iselmaden i ibedden akked d arraw-nsen, xaṭer yiwen ma ad d-yawi lbak yelhan, yettefraḥ, ma yefraḥ, yettefraḥ yid-s. Ncallah, wagi d lxir irkelli. Illa ad d-nernu kan amsal mecṭuḥ akka, wid ur t-id-iwwin ara. Xaṭer llan, kul aqal nettu wigad-nni ur t-id-iwwin ara. Ass-nni mazal-iten mecṭuḥen, tafeḍ yiwen 18 ans, 18 n sna, 19 n sna, ad s-iɛawed, ad s-iɛawed, llan wigad i d-iwwin la troisième fois, wis tlata, qqaren-ak, yani, yaxi, mačči d lɛib ad teɣliḍ, yak akka. Lɛib ad teqqimeḍ kan akkenni, ad tettuɣaleḍ kan, neɣ ad teɣliḍ kan dima, neɣ ur d-tekkreḍ ara. Xaṭer ad d-tasfeḍ kan tiktiwin-nni iberkanin. Ad k-inin, atan t-id-tewwiḍ ara, atan kan, aṭas iḍelli i d-isawlen, Sliman, ur t-id-wwin ara. Bac ad k-d-iniɣ. Ma yella ulac, ulac, llan sin neɣ tlata. Llan wigad yettrun ur ḥbisen ara. Kul d-nini ur yettru ara yiwen. Lḥezn-agi, c'est passager, ad ibedd, ad s-inin kan t-id-awiɣ, mazal lxir ar zdat, d Rebbi i yeẓran lxir anda yella, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Ma wigad i d-yewwin aṭas, xedmen lǧuhd ameqqran. Aṭas wigad i t-id-yewwin 18 de moyenne, dépassant même. Wigad, yani, déjà sɣaren nekkni, llan wigad, yani, plus, plus, akka, akka, neckeṛ aṭas, axaṭer cerfen imawlan-nsen, cerfen tamusni, cerfen ccuyux-nsen, iselmaden, u cerfen lwilaya. Ncallah, ad ten-iweffeq Rebbi akk ar lxir, u lxir ar zdat, ncallah. Qqaren-ak ɣelluy d leḥfaḍa, tenka d lfayda. Akka i Rebbi Sliman, ncallah. Voilà, 11:08 n ddqayeq, ad nkemmel dima di tcerɛit, ar sin uṭṭun n tilifun, ulac, 26 12 90 41 44, asiwel amezwaru, Ǧamila, ɛeslama Ǧamila. Azul fell-awen, azul. Ɛeslama-nwen, tanemmirt ɣef wayen i txeddmem. Ɛeslama Ǧamila. Bɣiɣ ad k-id-fkeɣ aseqsi, ccix. Tanesrit, ha? Ur selleɣ ara mliḥ a Sliman. Ad nekni ad nsel, ad nsel, efk-d kan aseqsi, ad nsel, ha? D'accord, ṣaḥ. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef tejmuɛa-agi n taddart, wigad akka meqqren n taddart. Ṣafi, tura tagi dagi, xaṭer mkul taddart yesɛa aqerru. Ṣafi, zik-nni qqaren taddart d tin i d-iferrun, mačči d tin i d-yettcuddun, tajmaɛt. Ṣafi, argaz-iw yesɛa cwiya n problème kif-sen, ṣafi, netta iḥemmel, ilaq kullec ad ilḥu d wihi. Ur iḥemmel ara tiɛewji. Ṣafi, umbeɛd, ttalasen-as bac ad ixelleṣ, nni-as nekk ur ttxelliṣeɣ ara, alamma nniɣ-d, Ama nniɣ-d acu yi-qerḥen, deg yi-tḍurren. Uɣalen ccix amek i xedmen, ṣafi ur ixelleṣ ara, gullen akk di taddart. Nnan-as ur heddret ara yid-s, win ara t-iɛerḍen ar tmeɣra, ad ixeṭṭi, yerna ur nettili ara di tmeɣra-is. Gullen akk deg watmaten-is daɣen, ur ttmeslayen ara yid-s. Ccɣel ferqen akk tasa d wutirew. Ad qqaren win ara yenṭeqen ɣur-s arraw-is neɣ ɣur-s, atan ad yettwaxeṭṭi, yerna ur nettili ara di tmeɣra-is. Ad yili timeɣriwin n watmaten-is ur yelli ara. Asteqsi-inem? Tagi, axaṭer neẓra kan, normalement tajmaɛt, tin i t-iferrun. Axaṭer netta, xas akken yeḥmaq, ṣafi ccɣel yettnebbi. Mi d argaz aṣeḥḥi. Yettnebbi, ileḥḥu s ṣṣeḥ, iḥemmel kul ḥaǧa ad tili deg umkan-is. Umbeɛd aneggaru mi iruḥ ad ixelleṣ, yeddi bac ad iruḥ ad ixelleṣ, yewwi mmi-s akk yid-s bac ad xellṣen. Umbeɛd ur ǧǧin akk ad yenṭeq. Zzin-as-d, ɛeggḍen-d akk fell-as, ur t-ǧǧin akk ad yenṭeq, netta mačči d diri diri-t, iḥemmel lḥeqq. Iḥemmel lḥeqq. Asteqsi-inem, asteqsi-inem, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Iḥemmel, iḥemmel. Ǧamila. Lukan d lebɣi, ad semḥsen, ad ẓren acu t-iḍurren. Bɣiɣ kan d acu d lḥukm n ccṛeɛ di leɛnayet-ik, ɣef tin i yeggalen deg watmaten, ur ttenṭaqen ara akk ɣur-s irkelli, aql-aɣ di taddart, aql-aɣ nettwaɛzel. Voilà. Ṣafi, ulac acu nexdem, ḥaca lxir i nexdem, ḥaca ciṭuḥ akken problème, ḥemmlen aṭas i yettrun yid-i ɣer ccix. Wellah, aṭas i yettrun yid-i, qqaren lɛibad yelhan mliḥ, mliḥ. Ǧamila. Nini, anɛam. Ǧamila, tura am d-yerr, smeḥ s daka f lmawjin n Radyu n Tizi Uzzu, am d-yerr tiririt Ccix Burbiya. Akka. Tanemmirt, Ǧamila. Amina, ɛeslama-inek. Allô. Oui. Ḥamid, Ḥamid, ɛeslama-inek. Nniɣ, hay. Ma tzemreḍ ad s-tiniḍ i ccix-agi, ad d-ihder cwiya ɣef Sidna Uqba, wa ad ẓreɣ cwiya l'histoire-ines ukli. Ehe, ad d-nerr tiririt-inek a Ḥamid, akka tickit. Nadia. Allô. Nadia. Lxir fell-awen. Axir, ɛeslama. Ad seqsiɣ ccix, ma ulac uɣilif. Aql-ikem srid. Ssneɣ lxir i ccix. Axir, lɛafiya, axir. Ma ulac uɣilif, sɛiɣ tlata n laḥadit, yenna-ten-id Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Bɣiɣ ad iyi-d-yini ddrus deg-sen akked lfawaid. D'accord. Amezwaru, acu-t? Lḥadit amezwaru, قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Wis sin? Wis sin, إن الله تعالى يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Wis tlata? Wis tlata, بلغوا عني ولو آية. Xlaṣ, nefhem-it. Ma ulac uɣilif, xlaṣ, xlaṣ, الإجابة s taɛrabt. Tura am d-yerr, Nadia. Sakina. Axir. Azul. Axir fell-awen. Ɛeslama. Axir, lɛafiya, axir. Axir. Axir fell-awen. Axir, nekk sɛiɣ mmi d amenzunu, ur yettqadar ara, yessexṣer-iyi, ulac, ṣafi, nekk tura bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ acu lḥukm n mmi-s ar tmeṭṭut, mi yessexṣer-as acu ara texdem. Neɣ ad tuɣal, neɣ Nefhem-d aseqsi. Tehdu, neɣ, wellah. Nefhem-d aseqsi. Sakina, oui. Nefhem-it-id, nefhem-it-id. Yella acu ad d-ternuḍ, ma ulac uɣilif? Yella wacu ad d-ternuḍ? Wagi nefhem-d aseqsi. Acu nniḍen, bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef ccib, ma tesɛuḍ deg uqerru, est-ce que normal d leḥlal ad tekkseḍ, neɣ ad s-tanfeḍ akkinna? Ṣaḥḥit a ccix. Iṣeḥḥa Rebbi, ncallah. Rezqi, ɛeslama-inek. Allô, السلام عليكم، الله يسلمك. السلام. Seqsi i ccix. Nɛam, ad k-nsel. Ur ttwaliɣ ara mliḥ. Ad k-nsel, ad k-nsel a Rezqi. Ɛeddi srid ɣer useqsi-inek. Efk-d aseqsi-inek. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef win meḥsub-ik ara yeqḍun taẓallit, win iqeṭṭun, win meḥsub-ik ur yebda ara taẓallit-is i lweqt, yebɣa ad d-irécupéri, ad iqeṭṭu ciṭuḥ, alors acu lewqat i ilaqen, wa lweqt, meḥsub-ik ma zemreɣ ad qḍuɣ i 9 alamma ṭṭhur, neɣ gar lmeɣreb d lɛica. Allô. Tanemmirt a Rezqi, nesla-ak-d. Ǧamila, ɛeslama. Allô, msa lxir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Ǧamila si Tizi Uzzu, bɣiɣ ad k-in-fkeɣ asteqsi a ccix. Anɛam. Bɣiɣ ad k-in-iniɣ, yiwen d aqdim. Aha. Ma ttanṭaren aqdim akkenni, ttarran, par exemple, yiwen ma tesɛiḍ yiwen la famille-ik yemmut, mbeɛd uḥya zzman, uḥya zzman, mbeɛd ad yili yella wi yemmuten di la famille, ttarran-t deg uṣekka-nni, est-ce que ma yeǧuz neɣ ur yeǧuz ara? Ha? Nefhem-d, wagi kan aseqsi-inem. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ daɣen Sadiqiya. Sadiqiya, est-ce que ad tefkeḍ uberrani, xas ur tessineḍ ara maɛlic, neɣ ilaq d win tessneḍ kan? Tanemmirt. Di lehna. Ṣaḥit. Ruḥ di laman. Ǧamila, ruḥ di lehna. Ad d-nerr f isteqsiyen-agi ma wayek, ccix, imezwura, u sina ma yella yegra-d lweqt, ad d-rnun kra isteqsiyen nniḍen, widak i yebɣan ad d-mudden isteqsiyen-nsen akkagi, lmwaǧi n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Asteqsi amezwaru f Ǧamila, ɣef wayen yeɛnan tajmaɛit n taddart, voilà, argaz-is. Tura, awal-is, yeɛni, ṣeḥḥa, d awal, yeɛni, i yellan akka di tuddar, tajmaɛt tettwaxdem i wakken ad tefru timsal, i wakken ad d-tawi, ad texdem tiwiztin, yeɛni, amɛawan, ukli, timecruṭ, yeɛni, ma yella d lmenfaɛa lɛamma, d abrid, neɣ d i wakken ad tessizdig tamnaḍt, yeɛni, wagi n ṣṣeḥ, akka i tefna i timsal-agi irkelli. Tura, tamsalt-agi d tamsalt, yeɛni, ccɣel ferdiya, yeɛni, d tamsalt n umdan. Ur nezmir ara xaṭi ad d-nini taddart-agi teɣleḍ, neɣ d tamsalt n yiwen umdan. Amdan-agi yebɣa ad d-yini awal, yebɣa ad d-yini balak kada, u yebɣa ad ixelleṣ alamma, tura aḥmaq-agi ur yelha ara daɣen. Fiɣer, axaṭer tura tagi d taddart, xaṭer qader d taddart-nni ilaq. Tura nekkini ad xellṣeɣ, ad d-iniɣ di lweqt-is. Même ur k-d-nniɣ ara ass-a awal, ad t-id-iniɣ ass nniḍen. Xaṭer aḥmaq daymen ur yelha ara. Ula di ddin ɣur-neɣ qqaren-as lɛaǧala, walɛaǧalatu min cciṭan. Lɛaǧala min cciṭan. Ma tt-id-tawiḍ akkagi zeɛma ad s-tiniḍ, nekkini madam ur d-nniɣ ara akkagi, xaṭer nefhem. Akkagi a Sliman. Ma yella ur d-nniɣ ara awal, ma yella ur d-nniɣ ara ayen iqerḥen, iba ur ttxelliṣeɣ ara. Non, axlaṣ-agi, xṭiya-agi, neɣ, mačči xṭiya, d-nniɣ axlaṣ-agi ttxelliṣen, c'est l'intérêt général. C'est-à-dire lmenfaɛa lɛamma. Keččini hder ɣef lmenfaɛa lxaṣṣa. Keččini tesɛiḍ un intérêt, bɣa ad t-id-tiniḍ. Walakin ad txellṣeḍ ayen i ilaqen i taddart, ama ayen ad d-tiniḍ, ad t-id-tiniḍ di lweqt-is. Balak i lweqt ur t-id-tiniḍ ara, ur yektib ara Rebbi subḥanu, af-as. Ama ilaq ad t-id-tiniḍ, di lweqt nniḍen. Nekk akkagi, yeɛni, wagi d ṛṛay-inu, kan argaz-agi i d-yenna, akkagi ad s-iniɣ. Si tezwara, mačči am tura. Xaṭer tura atan tuɣal balak d ugur. Yuɣal nnan-as madam ur tettxelliṣeḍ ara, donc ur heddren ara taddart yid-k, ad k-neɛzel kada. Yeɛni, d'abord, ilaq ad naweḍ wanect-agi. Xaṭer amdan ma yella yettɛic, yettidir deg yiwen umkan, ilaq ad iḥtarem, ad iqader amkan-nni, ama d tamurt, ama d lvilaj, ama d taddart, ama, u liḥtiram-agi waǧeb. Yiwen ad d-yefk cwiya lmaɛuna amek i ttaken irkelli, d aɛawen, ad tɛawen akk taddart. Mbeɛd yeqqim-d tamsalt-agi, tamsalt-agi ad tt-id-ini di lweqt-is. U tani, ilaq ad nefhem yiwet lḥaǧa. Ur tezmireḍ ara ad tesqeɛdeḍ kullec ɣef tikkelt. Xaṭer-nni, fehmeɣ sɣur-s belli ilaq kul ma yewwi lḥaǧa ilaq ad tili akken. Ulac lḥaǧa yetteddun akken. Wagi mačči d lanbiya neɣ d ṛṛusul. Tajmaɛt-agi. Ilaq on va aller doucement, بالتدرج. Cwiya, cwiya. Ila ḥaǧa iqeɛɛed ass-agi, ad iqeɛɛed azekka. Ila ḥaǧa imusnawen n zik qqaren-d ma twaliḍ lmunker, a Sliman, amek ad tbeddleḍ? C'est pas n'importe qui. Mačči d yiwen ad d-yekker akka ad yebdu, ad yebɣu ad ibeddel ass-nni kullec, ad d-yawi lmunker annect-ilat. Ɣef wannect-agi imusnawen qqaren-d belli aṭas nnan-d tzemreḍ, lmunker-agi meqqar, sneqṣ cwiya, baraket, mačči alamma iruḥ yakk. Hada, wagi d lmital, d amedya kan, d amedya, bac ad nefhem belli ilaq s ttawil. Mačči walakin ilaq ass-nni kullec ad iqeɛɛed, la, tagi d tamezwarut. Tura ma nuɣal-d lǧiha n taddart, taddart ilaq n ṣṣeḥ ad yili cwiya tura n ṣṣulḥ. Si ṣṣulḥ n tagi d tawacult, fait partie. Ilha, yeɛni ssmaḥ, ilha lɛafu, ilaq ad d-kecmen kra nniḍen. Ɛibad imeqqranen, ad ruḥen ad sen-inin i taddart, wagi yeɣleḍ, maɛlic, yeɣleḍ, tura ilaq ad t-id-nerr, medden akk ɣelḍen, ad d-yefk ayen i s-tettalas taddart, u tuɣal tamsalt ar umkan-is. Ilaq, donc, amek ilaq ad d-kecmen medden i tlemmast. Des intermédiaires, lɛibad lɛali, lɛibad, yeɛni, sɛan leɛqel. Sɛan leɛqel, lɛibad iḥemmlen lxir, at lxir. Ad kecmen at lxir, donc tameṭṭut-agi ilaq ad tḥewwes at lxir n taddart-nni, ma yella nekkni aql-aneɣ dagi daɣen. Tella mudiriyat ccu'un diniya, tesɛa mejlis lɛilmi, nekkni nentami daxel, aql-aneɣ daxel-is, aṭas i yellan n ccuyux, lasatida, l'a'imma, yeɛni zemren ad ruḥen ar ɣur-sen. Zemren ad ruḥen ar ɣur-sen, ncallah. Tizi Uzzu. Tizi Uzzu, ad déplacer, kan déplacer déjà aṭas iberdan, surtout asmi nella nesɛa aṭas n lweqt, tura ur nesɛi ara aṭas. Walakin llan wigad ileḥḥun daymen, llan ccuyux, bla ma newwi-d ismawen. Lmuhim, illa annect-agi, wagi, yeɛni, d lmejlis, ça fait partie n ccu'un diniya, d l'a'imma, yesɛan tamusni, yesɛan leɛqel, ad ruḥen ad tt-frun, ncallah. Voilà, d ayen nessaram, nessaram annect-agi, ncallah. Ncallah, xaṭer lḥukm ccerɛi, mačči d lḥukm ccerɛi dagi i ilaqen, huwa ṣṣulḥ i ilaqen. Xaṭer yiwen ma ak-yenna acu lḥukm. Dagi mačči lḥukm, mačči d, c'est pas des juges de paix dagi, nekkni neɣ d les juges, keččini kcem ar lḥebs, keččini sɛiḍ kada. Ma nekkni ilaq ad d-nini, atan ayen ilaqen ad nexdem i wakken, voilà, ad. Voilà. Asteqsi wis sin, Ḥamid. Ḥamid yewwi-d ameslay ɣef Ɛuqba bnu Nafiɛ. Yak akka. Tagi, wagi d amezruy, yeɛni, a Sliman, yiwwas ma tebɣiḍ, ad d-nawi tadwilt. Il y a pas de tabou di l'islam. Ad tili tedwilt, ad tili tedwilt, axaṭer tagi mačči d, mačči d, walakin nezmer ad d-nini awal amecṭuḥ. Tamezwarut, ddin-agi n Rebbi sebḥanu. Mačči n Ɛuqba, mačči n flan, mačči n ɛellan. Yak akka. Wagi d awal n Rebbi sebḥanu. Nekkini awal i ttwaliɣ. Zemreɣ tarix ur t-ssineɣ ara akk, yak akka. Ur tt-ssineɣ akk anwa-ten wigad-agi, yak akka. Ur yesteqsay ara Rebbi fell-asen. Ɣelḍen, ur ɣliḍen ara kada. Ma i d-isteqsa f awal-is. Nekkini awal-is awal-iɣ. Lḥemdullah, awal-is yewweḍ-d. Tura, llan leɣlaḍ d wigad-nni t-id-yewwin ar tagi, yak akka, yiwen iɣlaḍ, neɣ ila umennuɣ, ila kada. On va pas dire belli ula ḥedd. Yak akka. Dagi, temnaḍt ukli, ad d-nini ukli, Camal Ifriqiya. Voilà, le nord africain. Yakk asmi d-yewweḍ ama d Maṣer, ama yuẓ-d cwiya ddin-agi, wigi t-id-yewwin, wigi, yeɛni, wagi d amezruy. Yella ayen peut-être ixeṣren, yella ayen iqeɛden, yella ulac lɛebd ur yessexṣaren ara, ulac lɛebd ur iɣelḍen ara. Acu s-ihwan yella ukk, ma yella d aṣaḥabi. Ad t-id-nini, ad t-id-nɛawed. Ma yella d aṣaḥabi. U di lweqt n zzman, déjà, n ṣṣuḥaba, aṭas i yellan ɣelḍen dinna, di Mekka, di Lmadina. Afik tura, di temnaḍin nniḍen. Nekkni, awal n Rebbi sebḥanu d tafat, d awal yelhan, idɛun imdanen ad xedmen lxir, ar tegmat, ar liman, ar lxucuɛ, d winna, yeɛni, ihtamman ki, winna kini, awal kter ar lɛibad. U wagi ad naf acu yesteqsi Rebbi sebḥanu. Widak-nni iɣelḍen, ad ten-yesteqsi di zzman-nsen, xaṭer même la période-nni, ɣef wacu nehder, ur tt-nɛac ara. Awi tt-iɛacen a Sliman. Ala wigad i yellan di lweqt-nni, i zzman-nni. I yeẓran exactement ttafaṣil-ines. Wigad-nni, am ayen i d-iqqar, yeɛni, kul umma, Rebbi ad tt-iḥaseb di lweqt-is, di zzman-nni-ines, u kul lɛebd, Rebbi ad t-iseqsi ɣef, yeɛni, ayen yexdem, ama d ayen yelhan, ama d ayen n dir. Ata akka i d-nni, walakin nenna-d bac ur s-neqqar ara, parce que d tadwilt. Parce que d tarix, d amezruy. Ur zmireɣ ara ad tefkeḍ lḥeqq-is ma yella ur tt-id-tewwiḍ ara si tezwara, wa des questions directes, yeɛni, ad d-nini, parce que aṭas n lumuṛ i yellan. Wa nekkni neɣra tarix, yeɛni. Nekkni neɣra tarix, a Sliman, bac ad d-nini. Tadwilt-agi ad s-nini iswi-ines, yeɛni, d tacerɛit. Voilà, d tacerɛit, xaṭer tibɣa yezmer ad yefhem belli tcudd quand même cwiya. Tcudd ciṭuḥ akka. Mi yukan ad d-tawiḍ amezruy-is, neɣ ad d-temsaḍ akk fell-as, ilaq ssaɛa weḥd-s. Weḥd-s, neɣ akter. Neɣ akter, voilà. Asiwel nniḍen, tlata aḥadit, tlata aḥadit, Nadia, i d-yefkan, tenna-k ad t-id-tessegzuḍ, ad t-id-tesfehmeḍ ugar. Ncallah, laḥadit-agi wellah ar tani, sɛan aṭas, aṭas n lfayda. Lmeɛna, a Sliman, ar tlata laḥadit-agi, ar min jawamiɛ kalam Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mu neqqar jawamiɛ. U netta tenna-d ad d-tehder s tutlayt taɛrabt. Imi yella nnan-d kra, nnan-d ilaq s teqbaylit, amek ad fehmen a Sliman? Non, tzemreḍ ad d-teɣreḍ lḥadit taɛrabt, teqbaylit. S teqbaylit. Neɣ ad d-nernu taṛumit cwiya. Ad fehmen akk imdanen. Ad d-nernu cwiya taṛumit. Voilà. Ncallah, tadwilt-agi nekkni taqbaylit, taɛrabt, taṛumit. Akka i tent-nesdukkel, walakin la base-ines, yeɛni, ad tili d taqbaylit. Voilà. Xaṭer s taɛrabt aṭas i yellan tedwilin d tcerɛit. Tamezwarut, lḥadit الأول. الرسول صلى الله عليه وسلم قال فيه: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. يعني الحديث يتحدث على أن المسلم الحقيقي، الإيمان الحقيقي، أن لا يتدخل في شؤون الغير في الأمور الخاصة. لا يسأل الناس حتى يحرجهم. Ur yesteqsay ara imdanen akken ad iferreɣ fell-asen. Iwakken ara ma sgadfen-d. Sinin anda i telliḍ, acu txeddmeḍ, anwa-t winna, acḥal tettaɣeḍ, anwa yellan deg uxxam, yeɛni kra n temsal, بعض الأمور التي تحرج الإنسان. Wagi mačči min lislam. Lislam iqqar-d ala, ur ssekcam ara iman-ik di temsal-agi, armi d-nnan imusnawen, yeɛni من سأل, neɣ من بحث, neɣ من على ما لا يعنيه، سمع ما لا يرضيه. Win ay idexlen iman-is, ay ikecmen iman-is di temsal ur t-yeɛnin ara, ur t-teɛna ara temsalt, ad isel ayen ur yessaram ara. Ur yessaram ara ad isel awal n dir, neɣ kada, balak ad isel. Wagi d lḥadit, ileḥḥu, ihedder ɣef annect-agi. Lmuslim, win yellan d ineslem, لابد أن لا يتدخل في شؤون خاصة للإنسان. Ula qara. Tfehmeḍ-iyi, di zzwaǧ-ines, gar tmeṭṭut-is, gar arraw-is, gar, yeɛni, kra n temsal, yeɛni, ulac lfayda wakken teskecmeḍ iman-ik. لا فائدة في، يعني، في الخوض فيها. فلا بد من الابتعاد عن هذه الأسئلة. U yella lḥadit i d-irennun annect-agi. Yenna-d: وكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ikreh-awen Ṛebbi subḥanahu ad testeqsayem isteqsiyen aṭas, alamma, yeɛni, tewwḍeḍ yiwen ad terreḍ di, yeɛni, il va être gêné. Ad yuɣal, yeɛni, dans la gêne. Yezmer ad d-ijaweb. Ula qara annect-agi. Alamma yuɣal d azeggaɣ. Merra, merra, yiwen ad k-iḥreṣ akka, a Sliman, ad s-tiniḍ, tfehmeḍ, aql-ik tama, ur ẓriɣ nekk, le tribunal. Iwacu, neɣ aql-ik tama lbeḥt, yeɛni, la police, neɣ kan. Iwacu, yal yiwen ad llan akka, llan akka, llan akka. Lɛibad, yeɛni, ttḥewwisen, yakk ad ẓren akk ttafaṣil. Ya axi, acu-t wagi? D asefreɣ i s-neqqar s teqbaylit. Asefreɣ. Asefreɣ. Ad ɣ-iɛafi Ṛebbi s ncallah. Wagi, ɛla ma aḍunn tfehmem lmeɛna-is. Wis sin, إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Wagi حديث واضح يتحدث عن الإتقان في العمل. والإتقان هو أن نعمل عملا كما يجب. Yeɛni ma nexdem lxedma, axeddim, ilaq ad t-nṣeggem, ilaq ad t-nekfu, ilaq medden ma t-walin ad ferḥen, ilaq ma nwala ḥaǧa ixeṣren ad t-nesqeɛd. يعني كل عمل لابد أن نولي له الاهتمام، لابد أن نكون مسؤولين عنه. يعني فلا بد أن نتقنه، ولا بد أن لا نترك شيئا ونحن نعلم أن فيه يعني خلل. Yella deg-s, yeɛni, ḥaǧa ixeṣren, ma t-neǧǧ. Non. Ad d-yas yiwen ad yexdem, matalan, i uxxam, ṣṣbiɣa, matalan, la peinture, yeẓra llan imukan akka irkelli, marten cwiya, ur ten-ixeddem ara. Wagi yeǧǧa, yeɛni, الإتقان في العمل. Ilaq ad nẓer belli d amzun d axxam-ik. Xdem-it amek ilaq. Wagi d amedya, c'est un exemple. Ma di berra kif kif, ma deg uxeddim-ik kif kif, ma d yiwen i yellan di l'administration, yesɛa ad istenyi, ad ten-istenyi irkel, ur ten-ittaǧǧa ara i uzekka neɣ wis azekka, xaṭer d winna i d الإتقان في العمل. Yeɛni, ilaq yiwen ad iṣeggem, u nekkni s yinselmen, yeɛni, nebɛed aṭas, aṭas, aṭas ɣef lḥadit-agi, ad d-ihdu Rebbi, ncallah. Ncallah. Lḥadit wis tlata, Sliman, بلغوا عني ولو آية. Wagi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam يريد أن، يعني، أن يدعو الناس, i wakken ad ssawḍen tiɣri. Ad ssawḍen tiɣri n wawal n Rebbi, i d-nenna, justement, laḥadit-agi, tamusni-agi, ad tt-ssiwḍen ar yal tama, ar yal amdan. بلغوا عني، ay ssawḍem, أي لابد أن نوصل الآية والحديث i yimdanen. حتى يتعلموا, medden i wakken ad taweḍ tmusni, ad yaweḍ lxir-agi ar yimdanen. Yeɛni ur teffer ara ayen tessneḍ. Ɣef wacagi yella yiwen lḥadit nniḍen i d-iqqaren belli من، يعني، سئل عن مسألة وهو يعلم وكتمها فيلجمه الله يوم القيامة بلجام من النار. Win, yeɛni, ad seqsin imdanen, tesɛa tamusni, u yebɣa ad sen-tt-yefk, akka deg zzkara kan, akka Rebbi sebḥanu, yawm lqiyama, ad t-iɛteb ɣef annect-agi. Xaṭer tella lḥaǧa tzemreḍ ad tefkeḍ i yiwen, balak ad tselkeḍ, balak kada, keččini, فلا بد الإنسان أن يسعى، أن يبلغ، يعني أن يوصل liman-agi, lxir-agi, layat, والقرآن, tefsir-ines, الأحاديث، يعني هذا الخير أن يوصله ولو، يعني، قليل. إذا كان، يعني، يعرف قليلا من الآيات والمعاني فيوصلها إلى من لا يعلمها، وله أجر عظيم عند الله عز وجل. Yeɛni ma yella yessaweḍ ayen yelhan, ama d laya, ama d lḥadit, ama yessefri, yeɛni yessefhem-itt-id, yessefra-tt-id i yimdanen, yefka leɛtab i yiman-is, i wakken ad taweḍ ar umdan, yesɛa laǧer, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d-iqqar, même cwiya akkagi, amek i d-yusa di lḥadit, ولا تحقرن من المعروف شيئا. Ur ttḥeqqar ara, yeɛni, lḥaǧa, même ukan d yiwet kan n laya, d tamecṭuḥt, ad tessaweḍ imdanen, yelha. Voilà. Ad ɣ-tsemmeḥ tani, xaṭer ur nezmir ad nehder kan ssaɛa ɣef weḥd-s kan, ilaq ad fehmen widak, yeɛni, atan txedmeḍ-as-tt s taɛrabt, txedmeḍ-as-tt s teqbaylit. Txedmeḍ-as-tt s teqbaylit. Ncallah ad iyi-fehmen akk, ncallah. Asteqsi nniḍen n Sakina ɣef mmi-s amenzu, tenna-k ulac lqedra, ur tt-yettqadar ara, tagi d Sakina. Wellah, wagi d ugur ameqqran. Xaṭer ma yewweḍ yiwen ur yettqadar ara yemma-s, wagi xas, amek i s-yenna winna, xas ẓẓal fell-as ṣalat lǧanaza, a Sliman. Wagi, xas ẓẓal ṣalat lǧanaza, wagi yemmut, yeɛni, acu ad txedmeḍ, wagi ilaq netta ad d-islen bac ad s-nini belli keččini rak meyyit. Keččini ilaq ad d-tuɣaleḍ ar lḥayat, ar tudert. Xaṭer uka amdan, uka iḥaseb Rebbi fell-as amezwaru, yawm lqiyama, beɛd, yeɛni, ddin, beɛd Rebbi sebḥanu, uked nnbi, liman. Amezwaru amdan d l'um. Tayemmat. Tayemmat. Wagi mačči d nekk i t-id-yennan, d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. U di Lqur'an Lkarim yettader-id Rebbi lwaldin. Wagi yettader-iten-id ama d ababat, ama d tayemmat. Lqur'an ur iferreq ara, di sin kif kif. وبالوالدين إحسانا. Iqqar-d ur s-neqqar ara uf. Uf-agi ulac ameslay amecṭuḥ ukelli, taɛrabt, am wagi. Xaṭer sin leḥruf i yesɛa. Yesɛa l'alif u lfa. Uf. Voilà. D ameslay akk amecṭuḥ, yebɣa ad d-yini Rebbi ameslay akk amecṭuḥ ukelli, ukelli i iqerḥen lwaldin, ma akka tt-id-tiniḍ. Xaṭer ulac win yesɛan ameslay ddaw n sin. I taɛrabt, wagi akk d amecṭuḥ. Sin leḥruf. Yebɣa ad d-yini sin leḥruf-agi ukelli amecṭuḥ ukelli yettḍurrun, ḥram ad s-t-id-tiniḍ i lwaldin. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما. Ma akka sen-tiniḍ ala, ur n-ttawiɣ ara taɣawsa-agi, ur zmireɣ ara, mačči ass-a. لا تنهرهما. Tenher yiwen, sin ala, ad terreḍ akkinna. Ḥram. Ama, alors, ur d-nettaweḍ ara ad d-nini ameslay, ur nezmir akk ad d-nehder ɣef temsalt-agi. Ad nehder nekkni ɣef lumur, ad s-tiniḍ ala, mačči ad tawḍeḍ, yeɛni, tekkseḍ sser, neɣ wagi lkabair, wagi yekcem di lkabair, ilaq ad itub uqbel ad ifat lawan, d-yuɣal ar ubrid. Tella yiwet teqsiṭ, asmi iruḥ ad yemmet amdan, yebɣa tama n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, temneɛ ccahada. Ccahada ur yezmir ad tt-id-yini. Ur yezmir ad tt-id-yini. Ama as-niqal ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ilaq ad twalim ɣef ccahada-agi, ad yenṭeq ur yezmir ara. Ufan-d belli d ssebba d yemma-s. Yeɛṣa yemma-s. Armi ẓran, ruḥen ar yemma-s, tenna-yas, wagi yella d lɛaṣi. Ur s-semmḥeɣ ara. Idan, lɛuquq l'um, lwalidan en général, awlan lɛulama akk d taberkat tameqqrant, tis snat atan d ccahada temneɛ. Ur yezmir ara ad tt-id-isuffeɣ. Armi s-nnan i yemma-s ad tsemḥeḍ, ur tsemmeḥ ara. Armi s-nnan ẓer amek ad s-nexdem ihi wagi, mazal ur yemmut ara. Ihi ad t-nserɣ. U d tama-s. Tedda-win, ad tserɣ. Dinna tenna-yas semḥeɣ-as. Bac voilà. Inṭeq-d ccahada. Yiwen, yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas anwa-k ma lxir? Anwa amezwaru-k i ddunit? Yenna-yas أمك, yemma-k. Yenna-yas lxir wis sin. Atan tagi xemmeɣ-as lxir. Yenna-yas lxir wis sin. Yenna-yas yemma-k. Safi ma d-awa ad txedmeḍ yiwen lxir, ad txedmeḍ i yemma-k. Tura xlaṣ, ad d-iniɣ xemmeɣ-as lxir. Xemmeɣ lxir nniḍen. Non, non, i yemma-k wis sin. Wis sin-nni tebɣa ad txedmeḍ i wayeḍ. Non, ad t-id-tawiḍ i yemma-k. Yenna-yas ثم من? Atan lxir wis sin, atan rriɣ-t i yemma. I wis tlata, lxir, wwiɣ-d lxir nniḍen. Ad tẓureɣ, ad fkeɣ taɣawsa, ad s-fkeɣ ad yečč, ad t-awiɣ ad imerreḥ, kada. Lxir wis tlata, bɣiɣ ad xedmeɣ yiwen. Yenna-yas ثم أمك, wis tlata. Tlata n lxirat txedmeḍ i yemma-k, bac ad txedmeḍ lxir wis rebɛa i baba-k. Nnan-d imusnawen axaṭer yemma-k tella deg uɛebbuḍ-ik, tella deg uɛebbuḍ-is 9 cchur. Tessuṭṭeḍ-ik 2 iseggasen, u terba-k-id balak temmut, qrib temmut neɣ temmut, la tga d immuten. Tlata-agi, ilaq lxir amezwaru, wigi tlata n lxirat. Kul lxir ad txedmeḍ, ilaq ad txedmeḍ lxir tamezwarut, tlata i yemma-k. Voilà. Annect-agi, ẓer, yiwen, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, da, sufella n lmenber, yenna-yasen, ẓer, win yesɛan lwaldin-ines, ur yekcim ara lǧennet, ad yekcem ar times. رغم أنف عبدي. رغم أنف عبدي, yewwi-t-id tlata iberdan, lɛibara, c'est une expression, ama d yexṣer amdan. Win أدرك والديه من أحياء, yeɛni d imudduren, ولم يدخل الجنة. Yebɣa ad d-yini belli mu kecmen ara lwaldin-inek ar lǧennet, ur tkeččmeḍ ara lǧennet. Wagi ma yella yesla d acu d-nenna, ha-t-an d awal, d awal imdanen merra, wukun ad islen, d wagi d awal. Ur jamais ad t-nbeddel nekkni. Ula ma yus-d yiwen yenna-d yemma tga akka, tɣar akka, akka ad d-nini. Ɣef ayɣer? Ṛebbi yenna-d akka, Nnbi yenna-d akka, mbeɛd, amdan ad yextir amek yebɣa ad yili. Voilà, Sliman. Voilà, terna-d aseqsi wis sin, terna-d aseqsi wis sin ɣef wayen yeɛnan ccib-agi dɣa deg uqerru. Ccib deg uqerru, yezmer ad s-terr zik, ttarran-as akka lḥenni. Lḥenni, timɣarin, akk nufa-d wagi ttarrant, u yezmer ad yili yiwen une autre teinte akka. Maɛlic, ama tekkseḍ akka, tettabaɛeḍ akka, llan kra, yeɛni, d-nnan yella nnahi, yella akka lkaraha. Ula nekk biḍa lḥaram, mais akkagi akini, yeɛni, yefka-t-id Rebbi, xlaṣ, yettimɣir amdan. Ccib, ccib, min lḥikma, llan kra qqaren min lḥikma, min lɛebd yettimɣur, yesɛu leɛqel kter, kada. Mais ma yiwen yebɣa ad t-ibeddel akka, ad yerr akka ḥaǧa, ulac fell-as, yeɛni. Win i t-yeǧǧan, daɣen ulac fell-as. Bien sûr, win atan iban. Xaṭer d netta wacki, wagi d iswi isteqsiyen. Neṣṣeḥ, wagi netta tenna-d win ad t-ikksen. Win ad t-ikksen. Win ad t-ikksen, ɣef wagi d-nehder nekkni, belli ula tekkseḍ ayaxa ad terreḍ lḥenna, neɣ ad terreḍ une teinte, neɣ kada, ainsi de suite. Wagi ulac walu fell-as. Wagi c'est un détail, wagi, a Sliman. Un détail. Ṭali détail-agi, nekkni wali mliḥ. Yiwen ay yettekkes lḥeqq i wayeḍ. Yiwen ay yettekkes idrimen i wayeḍ. Yiwen ay yettett tiɣawsa n medden. Lamanat n wiyaḍ. Ay yettett deg uzagur-is. Ay, nekkni nettḥewwis ccib-agi ad t-id-yekkes neɣ ala. Ccix Burbiya. Arezqi inek daɣen ɣef tẓallit, amek yezmer ad Ṣṣeḥ, taẓallit-agi atan yenna-d, am ma yeɣrem, ad yeɣrem amek i d-yenna, yeǧuz, yeǧuz. Si 9 alamma d 12, ad yeǧuz, yeǧuz ad yeɣrem. Lɛica, lmeɣreb. Lmeɣreb, lɛica ad yeǧuz, yeǧuz. Ad yeɣrem akkenni. Ad yeɣrem. U Ǧamila tenna-k daɣen ɣef uẓekka, ɣef uẓekka, llan wigad yettarran wayeḍ waqila deg umkan. Wagi ma yella yedipasa un certain temps, yeɛni, yuɣal, yeɛni, ama d-tiniḍ, xlaṣ, ur nettaf ara ṣṣura-ines. Mačči d aseggas neɣ tlata, rebɛa iseggasen, ala. Wagi ilaq ad t-id-neldi. Ur d-ttleddin ara medden aẓekka ma yili d ajdid. Ma yuɣal d aqdim, llan kra d-yennan 40 sna, llan kra d-yennan kter kada, yuɣal d bak ad d-tafeḍ kan kra iɣessan akkagi, ad ten-yali yiwen d akka, di lkwan, ad yerr aẓekka nniḍen, maɛlic, ulac fell-as. Maɛlic. U f ṣṣadaqa daɣen, tenna-ak, est-ce que tzemreḍ ad tmuddeḍ win i tessneḍ kan, neɣ tzemreḍ ad tmuddeḍ win ur tessineḍ ara, neɣ d acu? Maɛlic, lmuhim, ṣṣadaqa ilaq ad truḥ ar win ixuṣṣen. Wagi d, yeɛni, d ccerṭ. Ccerṭ ilaq ad yili d lyatim, d lfaqir, d ameɣbun, d win yesɛan ara, wagi, ama ilaq ad t-issin neɣ ala. Mačči ccerṭ wagi. Voilà. Ad nkemmel daɣen deg iseqsiyen nniḍen i lweqt-agi da d-mazal, Sliman, ma llan dagi iseqsiyen. Amal, Ḥanan. Axir fell-awen. Axir a Ḥanan, ɛeslama. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, tin tefka aseqsi. A ccix, ini-yi-d l'horoscope, est-ce que d leḥram ad teɣreḍ neɣ mačči d leḥram? Bon, ad teɣreḍ, tesɛa, nettaf-it di ljournal, neqqar. Sayi, sayi, nefhem. Est-ce que d leḥram neɣ ala? Nseqsi kan i tesɛiḍ, wagi kan. Nɛam? Wagi kan iseqsi-inem. D wagi kan d asteqsi-inu, bɣiɣ numéro n ccix. Ṣaḥit, tanemmirt. Fatiḥa? Fatiḥa, nɛam. Ɛeslama. Nɛam. Azul, ɛeslama, Fatiḥa. Axir fell-awen. Axir. Axir, d ccix? Axir, lɛafiya. La ccix, ata srid. Ǧemɛa mubaraka, ccix. Amin, ǧemɛa. Radio Tizi Uzzu. Amin. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ a ccix ɣef maḥyaf. Nɛam. Maḥyaf. Maḥyaf. Maḥyaf, ya tarwa. Nekk a ccix bɣiɣ numéro-inek, kul ass ad ṭelbeɣ numéro-inek, ur iyi-t-id-fkin. Ad k-t-id-fken. Ha? Ad k-t-id-fken, win i t-id-ḍelben, ad s-t-id-fken, ccix. Wallah, acḥal ibeɛden a ccix, ad t-iniɣ efk-iyi-t-id, mi ruḥeɣ ad iyi-t-id-yefk, ad t-id-ikupi. Mbeɛd ur tezmir ara ad m-t-id-yefk, neɣ ɛawed-d, neɣ ad m-t-id-yefk Sliman. Mi yekfa tadwilt, mi yekfa tadwilt, ɛawed-d. Ɛawed-d, ɛawed-d, mi yekfa tadwilt, Fatiḥa, ɛawed-d, ad m-t-id-imudd, voilà, ad m-t-id-imudd Sliman dagi. Muḥend. Allô. Ɛeslama-k a Muḥend. Allô. Allô, ad nsel, ad nsel a Muḥend. Ur k-nsel ara mliḥ. Kun ad k-nsel, ad k-nsel, ad k-nsel. Aseqsi, aseqsi, ma ulac uɣilif. Allô. Aseqsi-inek. Muḥemmed. D-nemki kan widak ad aɣ-d-issawalen, xas ma yella ur ɣ-d-sellen nutni, nekkni nsell-asen, nsell-asen 5 ɣef 5, akken i neqqar, zemren ad d-fken srid aseqsi-nsen, ad d-fken srid aseqsi-nsen. Muḥend ur ɣ-d-yesli ara, Nafaɛ, ɛeslama-inek. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ f ccix. Ana, demi-frère, sɛiɣ demi-frère, ḥermen-iyi deg uxxam, aql-i deg snat texxamin, nekk i d-irebban, bâtiment-nni nekk i yebnan, alors ḥermen-iyi, ḥermen-iyi, wwin le matériel, wwin troisième étage, wwin igaraǧen, wwin azemmur, wwin, nekk aql-i deg snat texxamin, ini-as i ccix ma yella wannect-agi, ma yella gma-s i iḥermen gma-s. Tura i d-nerr ɣef usteqsi-inek a Nafeɛ. Ṣaḥit. Ḥasan, ɛeslama-k a Ḥasan. Sslam ɛlikum. Sslam, sslam. Ccix Burbiya. K-iɛuzz Rebbi. Argaz lɛali. K-iɛuzz Rebbi. Sslam akk fell-awen. K-iɛuzz Rebbi. Ccix Abu Ɛebdesselam. Ccix Saɛid Buyezri, Camseddin. Wa Ḥasan, Ḥasan, asteqsi, asteqsi. Anɛam, anɛam. Fkan-aɣ-d asteqsi. Asteqsi ɣef ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa tesɛa ladab-nnes, en même temps, nekkini des fois, il m'arrive ad muddeɣ ṣṣadaqa, ur sɛuɣ ara nniya fuq ṣṣadaqa-nni. Ur tesɛuḍ ara nniya? Yezmer si ṭumubil, yezmer sɛiɣ ccɣel, neɣ acu, ad muddeɣ ṣṣadaqa-nni. Taqerɛet n waman, neɣ ayen yenwa bnadem. Umbeɛd, bɣiɣ ad k-d-iniɣ, est-ce que après, ad tenwiḍ mumi tṣeddqeḍ ṣṣadaqa-nni, axaṭer yenna-yak Ṛṛasul ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, nekkini tamɣart deg ma tehlek ad tt-icafi Ṛebbi, yerna ilaq ad ḍelbeɣ ɣur-wen ad s-tedɛum. Ncallah, ad tt-icfu Ṛebbi, ad tt-icafi Ṛebbi. Ttṣeddiqeɣ fell-as. Umbeɛd ad d-mmektiɣ, sina ḥeqqa ad ṣeddqeɣ lḥaǧa-yagi, xas lḥaǧa d tamecṭuḥt. Ṛṛasul ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k: اتقوا الله ولو بشق تمرة. Xas d tamecṭuḥt, nesɛa lɛada-yagi n winat n ṣṣadaqa. S Izzayriyen irkul. Umbeɛd, bɣiɣ ad k-d-iniɣ nekkini, est-ce que umbeɛd ad nwiɣ ṣṣadaqa-nni fuɣef, est-ce que yaǧuz neɣ xaṭi? En même temps, hedren-aɣ-d ɣef adab ṣṣadaqa, wacu txeddem ṣṣadaqa i bnadem, lmanfaɛa-nnes. Tanemmirt a Ḥasan, tanemmirt. Asiwel nniḍen. Racid. Oui. Ɛeslama-inek. Allô. Asteqsi, efk-as-d asteqsi srid, Ccix Burbiya. Axir, ɛeslama-inek. Di leɛnaya-k, axir a Ccix. Axir lɛafiya, axir. Di leɛnaya-k ad aɣ-d-ihder kan ɣef les relations avec les chrétiens d'origine akked lmurtad. Tesɛiḍ asteqsi? Ilaq ad nelḥu yid-sen. D wagi. Wagi. D'accord, ṣaḥit a Racid. Chrétien d'origine, amek yeɛni la relation avec un musulman? Nefhem, nefhem. Yakk d le chrétien lmurtad, win yettuɣalen ur ddin nniḍen. Nefhem. Ma nkemmel yid-s tikli, ad s-nesɛi ddnub. Ṣaḥit a Racid, tanemmirt. Ad k-ibarek Rebbi, ad d-nerr awal-ik f iseqsiyen-agi akk, Ccix Burbiya. Voilà, ma yegra-d lweqt, ad nernu tilifun, mazal lǧemɛa nniḍen i d-iteddun, ncallah. Voilà. Tagi d Ḥanan, l'horoscope, tenna-yak. Tura l'horoscope-agi, yeɛni, zik, yettbazi ɣef baɛḍ, ma ad d-iniɣ, ayen iḍerrun en général, gar ṭṭfa yiwen akka, s iḍru ka. Wagi, yeɛni, من الأمور التي منهية عنها شرعا. Ccamala, ma nnaxaṭ lɣibiyyat, tessineḍ yiwen cini ad tesɛuḍ annect-a, ala Rebbi i yeẓran. Ala Rebbi i yeẓran. Tura yiwen ma yella yeɣra-t, niyya, twala niyya, teɣriḍ akka, gedda, nekkini, mara qqareɣ lǧernan, akka, iɛedda-d ɣriɣ-t. Lmuhim lɛaqida. Lmuhim liman-inu nekkini belli wagi ma yesɛa wala ttأثير. Ttأثير, win yettأثiren d Rebbi subḥanahu. D tagi yettbeddilen, d tagi yesrusun, d tagi irennun, wa yeṣṣeḥ. Xaṭer ilaq ad nesqeɛed tiktiwin i yimdanen. Ce n'est pas neqqar wagi ur ilaq ara, wagi ur ilaq ara, wagi ur ilaq ara, mbeɛd ad d-iffeɣ ar une société, neɣ ad iruḥ ar tmurt akkin, neɣ ad iruḥ ad ifsi yakk. Ad iruḥ kullec ad s-d-iqqimen yakk. Ur yesɛi ara xaṭer les principes, ur yesɛi ara lɛaqida yeqwan, ur yesɛi ara tamussni, ur yesɛi ara. Lameɛna ma yella yesɛa, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella ixeddem akka, yella yettṛebbi tamussni deg yimdanen, yella yettarra ssuluk yelhan, yettekkes ayen n dir. Yeɛni, akka d-llan ṣṣuḥaba. كان الرسول صلى الله عليه وسلم يملأنا، neɣ يفرغنا ثم يملأنا. Yeɛni, yettak tiktiwin yelhan. Tura, ma sɛan tiktiwin, ay d-iniḍ kemmini, acu-t wagi? Amini, wagi, d ayen, yeɛni, ur yesɛi akk lmeɛna akk. Teɣriḍ neɣ teɣriḍ, donc, ça, ur yesɛi akk ttأثير. Ttأثير. Teɣriḍ telha, teẓriḍ. Walakin ma teɣriḍ akka gis nniya, bɛaḍ, wala acu daxel, acu d-nniya, acu yellan daxel, acu fell-as wanect-a. Lmuhim, nekkini, لا أعتقد. Ur ttamneɣ ara belli yiwen yezmer ad d-yini acu yenniḍ. Ala Rebbi. Kan ur ẓriɣ ad d-asen wi s-ihwan. Ad d-asen wi s-ihwan. Nekkini a Sliman, akka ɣriɣ di tektabt n Rebbi subḥanahu, si laya tamezwarut arma laya taneggarut, ulac win yeẓran lɣib ala Rebbi subḥanahu. Ula lanbiya ur ẓran ara, alamma kan yewwi-yasen-d Rebbi kra n lumuṛ ad t-walin. Neɣ Rebbi ikrem-d yiwen s rru'ya, iwala-d rru'ya ṣaliḥa, wagi yella lḥadit fell-as. Exceptionnellement. Ama yeɛni ruḥeɣ, s-neqqar i medden, keččini tluleḍ di, avant, keččini, yeɛni, iban belli, yeɛni, ur yesɛi ara akk lsas, ok. Ɣef Maḥyaf, llan ad aseqsi daɣen yettekka Fatiḥa. Maḥyaf, atan nenna-d, ḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam waḍiḥ. Ini-as i yiwen uṣaḥabi: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ini-as Maḥyaf-agi ur ilaq ara, d leḥram, ilaq ad tɛedlem gar tarwa-nwen, ma tefkiḍ i wagi taɣawsa, efk-as i wagi, ma tefkiḍ-as leḥnana i tagi, efk-as i tagi, ma tefkiḍ-as i tagi, efk-as i wagi, ur ttferriq ara, ḥram, ur ilaq ara, xaṭer ad d-teǧǧeḍ nneqma, ad d-teǧǧeḍ, yeɛni, ulawen ferqen, ad d-teǧǧeḍ, yeɛni, imdanen, ddeɛwessu, mačči d ddeɛwa lxir. Ilaq ad d-teǧǧeḍ ṛṛeḥma si deffir-ik, tameṭṭut neɣ tayemmat neɣ ababat, ilaq ad ixemmem ɣef uzekka, xaṭer yurkulli, mi qqaren ɣef uzekka, ɣef uẓekka. Ɣef uẓekka. I sin. Illa wass-a, illa uzekka, illa uẓekka. Illa uẓekka. Beɛd iniɣ, donc, ma yella ixdem-d lxir, atan aẓekka-ines ad yili d tafat, azekka-ines ad tili d ṛṛeḥma, ad s-yawḍen ar uẓekka-agi, akka i ilaq ad tili tyemmat, akka i ilaq amdan ad ixdem. Kul din amek i ilaq, d awehhi, d awelleh. Tagi, c'est une émission n uwelleh, une émission n nnaṣa'iḥ, c'est une émission ad d-yerren, ṭebɛan, ɣef leḥkam ccerɛiyya. Akkagi, ncallah, ad d-ihdu Rebbi lxelq-is. Ncallah. Nafeɛ, inak ɣef les demi-frères i yesɛa, inak, voilà, inak xama kullec. Tura, wagi d tamsalt ilaq ad d-tawiḍ ad tesleḍ i sin lǧihat. Kul nezmir ara ad nǧawab ma yili yiwet lǧiha kan. Xaṭer d tamsalt, yeɛni, yeɛnan cci, ilaq ad d-tawiḍ wagi ad d-isawlen Nafeɛ, ad d-ternuḍ atmaten-is, mbeɛd ad twaliḍ ayen yellan réellement, ad tesleḍ si lǧihat-is nniḍen, mačči kan sɣur-s. Nekkni di ddin ulac demi-frère-agi, d atmaten irkelli, wagi d gma-k, hada ma kan. Tagi d yemma-k, s baba-k, s yemma-k, neɣ d tacqiqt, walakin d atmaten. Di Rebbi sebḥanu, d atmaten, ula di Lqur'an Lkarim i d-ihder Rebbi sebḥanu ɣef Sidna Yeɛqub ɛalayhi ssalam, akked Yusef ɛalayhi ssalam, d lixwa, d atmaten-is. Et pourtant, Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, akked atmaten-is nniḍen am Yahuda, wigad-nni nniḍen irk i yellan, d atmaten-is, yeɛni s baba-sen, yemma-s, mačči kif kif yemma-sen, kul yiwen yemma-s. Walakin Rebbi ihder ɣef atmaten, d atmaten. Fa, d'abord, laḥed lferq-agi, ama di kullec, di lmirat, di cci, ama cci-nsen, yeɛni bac ad tḥermeḍ yiwen ad tekkseḍ akka, ad nehder en général. Mačči ɣef lkay-agi, xaṭer lkay-agi, wagi lmatal-agi, i ɣ-d-ifka, ilaq ad s-nsel i sin. Xaṭer yezmer ad isel gma-s, ad s-yini mačči akkagi, ad yini mačči akkagi tella temsalt. S-yini nekkini i ixedmen, wagi d cci-inu, wagi netta ixdem kan cwiya, ur nezmir ara ad nefṣel. Voilà, ur nezmir ara, mais s umata, kul yiwen s lḥeqq-is. Voilà, kul yiwen s lḥeqq-is, ma yella bɣa nehder akkagi bisifa ɛamma, ur ilaq ad tḥermeḍ gma-k, ama s baba-k, ama s yemma-k, ama kada, llan akkenni, xedmen akka kulli, ilaq ad jemɛen akk acu sɛan, ad walin kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, ulac win iḍelmen wayeḍ, xaṭer win yawin lḥeqq-is d ḍḍulm, u ḍḍulm ḍulumat yawm lqiyama. Azekka ad yili d ṭṭlam n ṣṣeḥ di times, walɛiyadu billah. Yiwen d-yuɣal ar bid, ilaq ad t-iɣur cciṭan, u ilaq ad t-iɣur ṭṭmeɛ, ṭṭmeɛ-agi i ineqqen medden, d ṭṭmeɛ, d cciṭan, yettwali amdan amzun ur yettmettat ara. Kulluna, amek i qqaren, kullu man ɛalayha fan. Ulac win ur ifennun ara. Ala Rebbi, wa yabqa wajhu rabbika dhu lǧalali wal ikram. Ala Rebbi sebḥanu ad d-iqqimen. Ɣef annect-agi wagi d cci n ddunit, d lewsex i s-qqaren kan n ddunit, xaṭer t-id-teǧǧeḍ. Nnan-ak amek i s-yenna winna kan d lebɣi, kul ma yemmet yiwen ad yawi cci akked-s, walakin ur t-yettawi ara yid-s. Ad yeqqim i wiyaḍ, netta ad yawi kan cwiya tardast-nni n lekfen, d aya yawi. Ɣef annect-agi amdan ilaq ad d-yerr lewhi i wannect-agi. Ula qqar ad tɣur cciṭan, neɣ tɣur ddunit. Ɣef ṣṣadaqa, ad d-iseqsa daɣen Ḥasan ass-agi. Ṣṣadaqa telha. Tamezwarut, ṣṣadaqa telha. Amdan ilaq ad tili d ṣṣifa ar ɣur-s. Ṣṣadaqa-agi tamezwarut, iqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الصدقة تدفع البلاء. Netta yenna-d yemma tehlek, tamezwarut ad tt-icfu Rebbi, ncallah. Ad s-d-yefk Rebbi ccfa s lɛejlan, s ccfa lɛejlan i imuḍinen merra. Ama widak yellan deg yexxamen, ama widak yellan di sbiṭarat. Ama ṣṣadaqa, ad tessufɣeḍ tin n Rebbi sebḥanu, tagi tella yurk n lanbiya. Yella Rebbi sebḥanu yettweṣṣi-d lanbiya ssufɣen ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa ula ma yella ageffur ulac-it, qqar-asen ṣeddqem ad d-yefk Rebbi ageffur. Illa ma yelli d taswiɛt iqerḥen, ad sen-nini ṣeddqem, Rebbi ad d-yefk lxir-is. Ṣṣadaqa, ṣṣadaqa tleḥḥu d listiɣfar ar Rebbi sebḥanu. Akken i leḥḥun, akken. U Rebbi sebḥanu iḥemmel win, yeɛni, ay yessufɣen, yeɛni, tin n Rebbi sebḥanu. U yefka-d taqsiṭ n Sidna Ɛli ben Abi Ṭaleb. Aṭas i d-yennan netta ɣef wacu d-ihder, asmi i d-yenna: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Yeqqar-d Rebbi sebḥanu, Sidna Ɛli ɛalayhi ssalam, yella, yiwwas ad d-yas yiwen d agujil, ad s-yefk, yiwwas ad d-yas yiwen d ameɣbun, ad s-yefk, ad d-yas yiwen i d-yeffɣen si lḥebs, ulac acu ad yečč, ad s-yefk. Yeɛni, Ula ma yella ulac ayen yella deg uxxam-is, yella yettak. Yettak tin n Ṛebbi subḥanahu. U Faṭima attan, yeɛni d yelli-s i iḥemmel Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella teǧǧa-tt i laẓ. Ɛli ben Abi Ṭaleb. Ini-as wigad d imezwura. Ad yeǧǧ iman-is. Ṣṣadaqa, yeɛni, d lḥaǧa, yeɛni, u ṣṣadaqa ma tella ǧariya dɣa, lḥaǧa, yeɛni, ileḥḥun. Ama ṣṣadaqa, ma d lbir tebniḍ, neɣ ccejra teẓẓiḍ, ma d ṣṣadaqa, yeɛni, yettkemmilen. Atan tin ad tetbeɛ amdan ula ar uẓekka-ines. Amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة، من بينها صدقة جارية. Ṣṣadaqa ileḥḥun di lajer. Ṣṣadaqa ternu tagmat. F ayɣer? Xaṭer-nni amdan ad iḥuss belli txemmemeḍ fell-as. Ṛebbi, donc, ad uɣalen ulawen, ad qerben ulawen. U ma qerben ulawen, qqaren ad ferḥen wudmawen. Qqaren. F ayɣer? Xaṭer-nni tesqerbeḍ-d amdan ar ɣur-k. Ad yuɣal ad k-iḥemmel. Ad tili leḥmala, ad tili tegmat, ad tili ṣṣadaqa. Ladab-ines iban. Tamezwarut ur ilaq ad thedreḍ fell-as. Xaṭer win ay yettṣeddiqen ad ihedder, yeɛni yenha Ṛebbi ɣef annect-agi. Yenna-yak صدقة, yenna-yak قول معروف، قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. Wagi ladab akk amezwaru. Ladab akk amezwaru, ad tseǧǧeḍ iman-ik. Ad teǧǧeḍ ala Ṛebbi i yeẓran ṣṣadaqa-nni. Wagi ukelli i d ladab i yelhan. Armi d-yenna Ṛebbi subḥanahu, ma yella ad thedreḍ fell-as, ay axir ur tt-txeddem ara. Ay axir awal aẓidan, yenna-yak awal aẓidan yif ṣṣadaqa-agi, ɣef acu ad thedreḍ alamma medden ad heddren ɣef umdan-nni mu tefkiḍ taɣawsa. Ur ilaq ara. Ladab wis sin, ladab wis sin, nniya. Nniya-inek wagi gar-ak akked Ṛebbi subḥanahu. Amezwaru ilaq ad thedreḍ. Wis sin d nniya-inek. Yeɛni ad tenwiḍ i wakken ad tawiḍ lajer n Ṛebbi subḥanahu. Ncallah. Wis tlata, ad tḥewṣeḍ win i tt-iḥwaǧen, xaṭer merra merra ur ten-nessin ara widak i iḥwaǧen ṣṣadaqa-agi. Balak ur yebɣi ara, isetḥa, isetḥa ur t-ssinen ara medden, maca arma yusa-d akk medden akkagi, kul amkan ad tafeḍ, kul amḍiq ad d-yas akka i k-d-yini efk-iyi-d kada, tafeḍ balak ulac win ten-yessnen. Donc ma yella ḥewṣeḍ d ladab, ad ten-tafeḍ, ad ten-tefkeḍ i wigad, yeɛni cwaklan, i ten-iḥwaǧen. I yuklalen ṣṣadaqa-agi. Voilà. Akkagi, ur d tamsalt tani ḥwaǧen aṭas n lweqt. Racid, yenna-k ɣef les relations-agi gar inselmen, gar les chrétiens-agi d'origine. Tura nekkni di Lqur'an Lkarim, ad nehder, ad nemsefham, ur d-yehdir ara origine neɣ mačči origine. Xaṭer kan nekkini ɣef l'aya origine, ad d-inin belli wigi chrétiens, wigad-agi, c'est les néo, neɣ les nouveaux chrétiens. Nouveaux, yeɛni i d-iruḥen, i d-iruḥen. Ddin nniḍen. Tura, nekkni, tamsalt-agi, nekkni ad nwali Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim ma yehder, ihedder en général belli amdan ilaq ad yesɛu des bonnes relations akked imdanen merra. Voilà. U akka i yella. Akka, win ur yellan ara d aɛdaw-ik, ad tesɛuḍ une bonne relation yid-s. Anwi d aɛdaw-ik? A Sliman, ad nẓer. Aɛdaw-ik d cciṭan. D win ad d-yawin ṣṣifat n cciṭan, ad d-yas ad k-ineɣ. C'est tout à fait logique. D win ad yeɛtadin ɣef umdan. D win, ula ma yella d ineslem, ad yuɣal, xaṭer yettabaɛ cciṭan, yettabaɛ ayen n dir. Donc, ce n'est pas parce que yumin ara neɣ yumen, neɣ yetbeɛ le christianisme, neɣ le judaïsme. Non. I lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur llan ara iwdan akk d iɛdawen-ines, bal lǧar-ines d awday. Mačči parce que c'est une religion, donc i yella ad s-ixdem ccer neɣ, abadan. D win i d-yusan yesɛa ccer deg wul-is. D amdan, yeɛni, yesɛan leḥqad, yesɛan kada, i yebɣan ad ixeddem lfitan, ama medden ur zmiren ad ɛicen, ad sen-ikkes tudert. Ilaq imdanen ad ɛicen tranquille, ilaq ad ilin fi amnin wa aman wa salam, ilaq ad ilin en paix, ilaq ad ɛebden Ṛebbi amek bɣan, amek walan, amek ssnen, amek umnen. Ilaq ad sen-tefkeḍ une liberté d'expression, une liberté de culte, kada. Akkagi i yella Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ur yelli ara iɛdawen-is. Ula d lmunafiqin ur ten-yerri ara d iɛdawen-is. Ur nezmir ad d-nefk aṭas n lamtila. Lmucrikin kif kif. Iɛamel-iten muɛamala ḥasana. Amdan-agi i d-yesteqsan ɣef wagi, Racid, bac ad yefhem, en général, Lqur'an Lkarim yella yeqqar-d amdan ineslem d win yurk imdanen, ma t-walin, ssnen wagi ala lxir ad d-yasen sɣur-s. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. D win, yeɛni, jamais ad iḍur amdan, la s yiles-is, wala s ufus-is. Idan, ad d-nini, ad tesɛuḍ des bonnes relations. Bien sûr, ilaq. Ilaq ad tesɛuḍ lɛalaqat yelhan, ilaq ad tesɛuḍ ladab u ssuluk ar imdanen merra. Ilaq ad tiliḍ, c'est un exemple. Ilaq ad tiliḍ, ad d-tmetleḍ, umi neqqar awal n Ṛebbi subḥanahu. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llan qqaren ṣṣuḥaba, كان قرآنا يمشي في الأسواق. Illa d amdan, yeɛni, ma twaliḍ ad tferḥeḍ, donc, Ur nettferriq ara nekkni gar wagi, wa gar wagi. Bal ilaq yiwen ad yesɛu ladab akked imdanen merra, ad d-yefk, yeɛni, ṣṣura yelhan, ad d-yefk ssuluk, i wakken medden ad ten-id-yawi ar ubrid-nni anda yella, i wakken ad sen-iḥemmel, ad uɣalen ad ḥemmlen lɛibada-nni deg wadeg yella, ad ḥemmlen ayen ay yeṭṭafar, i wakken ad ḍefren ula d abrid, axaṭer yettwali belli d abrid i yettawin ar lǧennet. Akka i Sliman, i ilaq amdan ad yili akked imdanen merra. S umata amdan ilaq ad iqadder amdan. Ilaq. Ur ara acu n ddin, acu n laṣel, on peut pas nekcem daxel-is, non. D amdan. On n'est pas des juges. Ur nezmir ara. Tanemmirt-ik a Ccix, s wakka d-newweḍ ar taggara, k-ibarek Rebbi. D-newweḍ ar taggara, xaṭer lweqt atan yuzzel, yuzzel. Tanemmirt-ik a Ccix. Ncallah, daymen telha ddeɛwa lxir di taggara. Ncallah ad d-yefk Rebbi lxir di tmurt-nneɣ. Ncallah ad yernu ad yessefreḥ widak ur yefriḥen ara tikkelt-agi, ar tagnit nniḍen, ncallah. Ncallah Rebbi ad d-yefk tagmat gar atmaten, am wagi twalaḍ llan kra iseqsiyen anda tettruḥu tagmat ɣef cci n ddunit. Ncallah ad d-yefk Rebbi ad iẓẓu tagmat di twaculin. Ncallah ad icebbeḥ Rebbi tilawin, aṭas i ttḍalaben ddeɛwa lxir i wakken ad sen-d-yefk lmektub-nsent. Ncallah aṭas, yeɛni, akka deg yexxamen-nsent, yeɛni, avancent balak di leɛmer. Ncallah ur tent-ittḥaram ara Rebbi si zzwaǧ n leḥlal, s urgaz n leḥlal, ncallah. Ncallah Rebbi sebḥanu ad isemmeḥ, ad yeɛfu i widak iccḍen, xaṭer amdan mahma kan, ulac lkamal, lkamal lillah, والعصمة للأنبياء. Nekkni merra كل بني آدم خطاء. Ncallah Rebbi ad yeɣfer, ad isemmeḥ deg ddnub-nneɣ. Ncallah ad yerḥem Rebbi, ncallah widak yemmuten aṭas, kul ssmana tafeḍ yiwen yemmut. Ssmana-agi yemmut yiwen d ameddakel, yemma-s. Ncallah Rebbi ad tt-yerḥem, ad yerḥem Rebbi, ncallah, irkelli widak yemmuten, ncallah. U aɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, aɣ-ijɛel Rebbi, ncallah, d inigan n lxir, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik a Ccix, timlilit tacerɛit, ǧemɛa-nni di tmurt si 11 alamma d 12.